Bueno, acá vamos a probar entonces el Cosmic Phaser. Lo tengo seteado con uno de los seteos del manual, que es el Deep Phaser. Y vamos a empezar a mover los controles un poquito para que veas qué hacen. No puedo pasar por todos los presets del manual, pero voy a tratar de hacerte un paneo amplio del pedal para que tengas una idea del audio. Vamos para allá.
Bye.